שלום עליכם טייערע פריינט, איך הייס שמואל פערלין און איך בין דער ניו יארקער איד אין כינע. מער ווי 60 יאר נאכדעם ווי די אידישע פליטים אין שאנכיי זענען אוועקגעפארן פון דער שטאט, איז זייער געשיכטע סוף כל סוף אנערקענט געווארן אין כינע אויף פארשידענע אופנים. היי יאר אין שאנכיי קומט פאר דער וועלט יריד, א ריזיגע אונטערנעמונג וואס איז פונקט אזוי וויכטיג דא אין דער גרעסטער שטאט פון כינע, ווי די לעצטע ספארט אלימפיאד אין דער הויפטשטאט פעקין מיט 2 יאר צוריק. צענדליגער מיליאנען מענטשן האבן באזוכט דעם יריד, וואס ענדיגט זיך סוף אקטאבער און האט שוין געגעבן דער שטאט אן אנדער אויסזען, נייע געגנטן, סאבוועי ליניעס, וואלקן קראצערס און אזוי ווייטער. ווי אן אנדער פועל יוצא פונעם יריד און פונעם פארוואנדלען שאנכיי אין א וועלט שטאט, האט מען אנהייב מאי געעפנט די צווייטע רעסטאוורירטע שיל אין דער שטאט, אוהל רחל, וואס יעקב סאסון, א גרויסער גביר פון דער בארימסטער אידישער משפחה אין שאנכיי, האט אויפגעשטעלט אין 1920 לכבוד זיין ווייב. די שיל איז בעסער געזאגט א האלב געעפנטע, ווייל ס'איז נאר אום שבת פאר דאווענען בעת דעם יריד, און א האלב רעסטאוורירטע, ווייל די רעגירונג פארמאגט דעם בנין, וואס איז פריער געווען א סקלאד. אבער סיי ווי סיי, ס'איז פרעכטיג שיין, און שפיגלט אפ אן אלטן, מער נעא-קלאסישן געשטימטע סטיל פון בויען ספרדישע שילן, אינספירירט פון בעוויס מארקס אין לאנדאן. פון דער צייט ווען שאנכיי, לויט'ן אפמאך, האט באקומען דעם סטאטוס פון א פרייער שטאט אין מיטן 19טן יארהונדערט, זענען ביז'ן אנהייב 20סטן יארהונדערט די מערהייט פון די אידן אין שאנכיי געווען ספרדישע סוחרים, ווי די משפחה סאסון. זיי האבן געשפילט א וויכטיגע ראלע אין דער בריטישער אימפעריע, אין באגדאד, מומביי, האנג קאנג, קאלקוטא און אפאר אנדערע האנדל צענטערס. אפילו אין 1932, ווען די בערזע אין שאנכיי האט געהאט א רשימה פון 100 מיטגלידער, זענען 40% פון זיי געווען ספרדישע אידן. אבער טוט א קוק אויף אוהל משה, א שיל פון די אשכנזים, וואס איז געווארן מיט 2 יאר צוריק א מוזיי, געווידמעט די אידישע פליטים. אין גיכן נאך דער רעוואלוציע אין רוסלאנד, האט מען געקענט הערן רעדן אידן אין שאנכיי. איך מיין סיי אין אידיש, אבער אויך אויף דייטש, פויליש און רוסיש. די שטאט האט באקומען א שם, דער עיקר אין די 30 יארן, פון א מין פאריז אדער א ניו יארק אין אזיע, ווען מען האט שאנכיי צעטיילט אין אן אינטערנאציאנאלער געגנט, א יאפאנישער, א פראנצויזישער און פארשטייט זיך אויף א כינעזישער. אין מארץ 2007 האט די האנגקאוער בירגערליך רעגירונג דרויסנדיגע ענינים אינסטאנץ ספעציעל צוגעטיילט פאנדן צו פארענדיגן א רעמאנט און צוגעשלאסן דעם בנין. דעם 28. אקטאבער אדער דעם 29. האט מען אים ווידער געעפנט, נאכדעם ווי מ'האט רעסטאוורירט דעם אריגינעלן קאלאניאלן וועראנדע סטיל. נאר א פאר שפאן אוועק איז געווען א מצה פאבריק. 在这个外面。טאקע? פונקט דא? צו עקזיסטירט נאך דער בנין? דער בנין איז שוין מער נישטא. מען האט אים אראפגעריסן. איך קען נישט די גאנצע מעשה, אבער אן אלטער שאנכאיער פליט האט מיר דאס געזאגט. ער האט מיר אויך געזאגט אז אינעווייניג ערגעץ אין דער ריכטונג איז געווען א מקווה. האב איך אים געפרעגט, וואו איז פונקטליך געווען די מקווה? ער איז נישט געווען זיכער וועגן דעם, ווייל ער איז דעמאלט נאך געווען א יונג קינד. וואנג. ס'רוב מענטשן אין שאנכיי, זיכער אסאך פון זיי, האבן געוואוסט וועגן די אידישע געשיכטע דא, אבער אסאך פון זיי ווייסן נישט. אבער איצט, אין שייכות מיט כינע'ס רעפארם און דער פרייערער סביבה, קומען אסאך מער געסט צו באזוכן, און די מענטשן וואס ווייסן נישט, לערנען זיך. ווי א פרייע שטאט מיט פליטים, שפיאנען און געשעפטסלייט פון פארשידענע לענדער, איז שאנכיי צוגעפאסט געווען צו דינען ווי א מקום מקלט, סיי פאר סוגיהארא אידן, סיי פאר די אידישע פליטים פון דייטשלאנד און עסטרייך וואס האבן געוואוינט אין דער אזויגערופענער קליינער ווין. זיי האבן אוודאי געבענקט נאך זייער היים, עסנדיג שטרודל אין די קאפע הייזער ווי הארנס אימביס-שטרובע. בסך הכל האבן דא געלעבט כמעט 20,000 אידן. נאך דער יאפאנישער אינוואזיע האבן אסאך פון זיי געוואוינט דא אין האנגקאו, אין א מין געטא אויפן צפון ברעג פונעם הואנגפו טייך. אבער די לעבן געבליבענע מאכן קלאר אז ס'איז געווען דא גאר אנדערש ווי אין די געטאס פון אייראפע. די אידן האבן אין אלגעמיין געלעבט אין שלום מיט די כינעזישע שכנים. די גרעסטע קאמפן זענען געווען קעגן ארעמקייט און הונגער. ווי אין אנדערע געטאס אין שאנכיי האבן די אידן געמאכט ניסים ונפלאות, למשל זיך דערשלאגן א פארמעלע בילדונג פאר די קינדער, ארויסגעלאזט זשורנאלן אויף דייטש, פויליש און אידיש, ממשיך געווען דאס רעליגיעזע לעבן און אזוי ווייטער. אלץ וואס א איד דארף האבן האט ער געפונען דא. אפילו געשריבן און געדרוקט ביכער אויף אידיש, ווי דאס בוך פון יעקב פישמאן, פארוואגלטע אידן, מעשיות וואס טראגן נאך דעם גייסט פון אידישן שאנכיי. ער האט באשריבן ווי אזוי, צו נוצן זיין אייגענע ווערטער, די פליטים זענען ערשטנס באהערשט געווען פון חלומות וועגן שיפן וואס וועלן זיי ארויספירן פון שאנכיי צו א רואיג, זיכער לאנד. אבער שפעטער איז געקומען די ווירקליכקייט, א לעבנסשטייגער ווי א רעזולטאט פון יארן אויפן אינזל, אפגעשניטן פון דער וועלט. כמעט די אלע שפורן פון אידישן שאנכיי בעת די מלחמה יארן זענען פארשוואונדן געווארן ווען די אידן זענען אוועקגעפארן קיין אויסטראליע, אמעריקע, קאנאדא, האנג קאנג און אנדערע לענדער, אנטלויפן נאכאמאל, דאסמאל פון די קאמוניסטן. דער דיקטאטאר מאא און זיין קליקע, איז שאנכיי מיט זיינע בולט'ע סימנים פון אימפעריאליזם איז געווען טריפה פסול, וואס לויט דער קאמוניסטישער מאכט מוז מען שטרענג קאנטראלירן. דער אויפבלי פון א אידיש לעבן דא אין שאנכיי איצט האט צו טאן מיט אויסלענדישע געשעפטסלייט און סטודענטן וואס קומען אהער און פרואוון גיך אויסצופארעמען א סטאבילע קהילה. אבער די אנערקענונג פון דער אידישער געשיכטע פון שאנכיי און די פאזיטיווע ראלעס וואס דער עולם דא האט געשפילט ביים ראטעווען אידן פונעם חורבן איז א וויכטיג און א רירנדיג קאפיטל.